The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2023 hniang ni 31 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Nizan zanlei ah O2 tlang um sac ralkap nih Thlualam ah bomb an thlak i tualchungmi pakhat nunnak a liam. CDF Hualngoram nih thlaruk chung an cawlcanghnak kong an thanh. Suibu peng PDF sakhan cu sac ralkap nih an luhhnawh i Tialsing 150 man tluk an sung. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Awcu tlang ah umhmun khuarmi sac ralkap nih nizan August ni 30 zanlei suimilam 4 hrawng ah Thlualam khua cu hriamngan in an kah i hliamhma tuar le nunnak liammi an um. Sac ralkap hriamngan kahmi bomb cu Thlualam khua le tlanglo rianṭuannak hmun ah an tla i Thlualam ah ralhrial in aa dormi pa Ca Thang cu lo i a umnak hmun ah hriamngan hlepnak in a nunnak a liam. Cu pinah Thlualam khua zongah hliamhma tuarmi an um tiah theih a si. Chin ramkulh Falam peng Rihkhawdar khua le a kiangkap ah vok zawtnak a karh caah August thla hramthawk in vok a thimi an tam cang tiah tualchung mi hna nih Zalen ah an chim. Rihkhawdar khuami pakhat nih cun vok an zawt ning hi an ek an ek tikah thi zong aa tel i rawl hrim an ei duh lo. Vok fa tete cu an hmailei ke pahnih hi a zeng bantukin an um. Rihkhawdar ah vok zawtnak a karh hi zarhhnih hrawng a si cang tiah a chim. Kalaymyo in vokfa an phorh ruangah vok zawtnak hi a karh tiah ruah a si tiin Rihkhawdar khuami hna nih cun an chim. Kalay peng ah vok zawtnak hi July thla in aa thawk i atu tiang vok a zawmi le a thimi an um rih tiah theih a si. CNA, YPDF le Chin ralkap phu li fonh hna nih basic training tlamtling tein an limnak puai cu CNA sakhan Victoria Base ah August ni 29 ah an tuah. Cu basic training a kaimi ah CNA, YPDF le Chin ralkap phu li telin training kaimi an dihlak ralkap 240 an si. Atu training kan tuahmi hi kan ral a simi sac lungthin khat tein kan tuk, kan doh khawhnak hnga caah kan tuahmi a si pinah dohthlennak thazaang ṭhawnternak caah a si tiin YPDF nih cun an langhter. CNA, YPDF le Chin ralkap phu li fonh training dihnak puai ah CNF, CNA hruaitu hna, officer hna, ṭangṭi phu lei in hruaitu hna, ṭuanvo ngeitu hna, training chimtu, training a dihmi ralkap hna le sawmmi dangdang hna an kai tiah theih a si. 2023 March thla thawkin CDF Hualngoram le sac ralkap kar kahdohnak a chuakmi kongah Chinland le Hualngoram chung um mizapi theih dingin CDF Hualngoram nih phungning tein cathanh an chuah. 2023 March thla chungah Kalaymyo in Hakha lei a kalmi sac ralkap thazaang 200 leng le hriamnam a phurtu motor 30 leng cu 2023 March ni thum ah CDF Hualngoram nih Zawngkawng khua pawngah bomb puahhnawh in an rak kahdoh hna i sac ralkap a thimi le hliamhma tuarmi zong an um. 2023 March ni 13 ah Rihkhawdar sakhan le Ṭia um sac ralkap sakhan cu 40 mm bomb in voi tampi an kah hnuah hriamhme zong in an kah. Kaphnih i kahnak ah sac ralkap hliamhma tuar le a thimi an um i kanmah lei nunnak liam le hliamhma tuar kan um lo tiah CDF Hualngoram nih an thanh. 2023 March ni 15 ah Rih sakhan cu tlangtang in ram mei kan khangh i a thli in kan va kahdoh hna. Cun March ni 16 ni ah Rih sakhan le Ṭia um sac ralkap hna cu kan kah hna i a thimi le hliamhma tuar zong an tam. CNA le ṭangṭi phu hna hi 2023 April ni 26 in Kalay in Hakha lampi Chuncung operation ah CDF Hualngoram zong kan i tel ve i cu kahdohnak ahcun sac ralkap a thimi an tam pinah tank pahnih le riahcaw phur mawṭaw kan rak hrawh. Cu lio ahcun CDF Hualngoram in ralkap pahnih nih ram le miphun caah nunnak an rak pek. Zinghmuh operation cawlcanghnak chungah lungtho tein kan i tel kho. 2023 June nikhat in atu tiang Timit operation lungkar ah CDF Hualngo ram zong tualchung hriamtlai phu hna he i fonh in kahdohnak ah kan i tel. Cu kahdohnak ah cun CDF Hualngo ram in ralkap pahnih hliamhma an tuar. 2023 June ni 28 in July ni 20 tiang laklei operation in CNA, CDF Zaniat ram hna he i fonh in Zaniat land Waibula ah humhimnak le hmunhma zohfelnak cawlcanghnak ah kan i tel kho. 2023 August nikhat in CNA, CDF KKG, CDF Tonzang, PDA hna he i fonh in major operation in Tonzang um SSC ralkap sakhan le palek sakhan hna cu naih tein kan va kah hna. Cu kahdohnak ahcun SSC ralkap le palek pahra nak tlawm lo an thi i CDF Hualngo ram in ralkap pakhat nih ram le miphun caah nunnak a pek pinah pakhat hliamhma a tuar. 2023 August ni 12 zinglei suimilam pakhat le cheu hrawng ah CNA, CDF KKG he i fonh in Chin ramkulh Falam hrambunh Khalaya 268 um SSC ralkap kan va kahdoh hna i hriamngan tel in hriamnam 11 le kuan tam lak kan lak. Cu lio kahdohnak ahcun CDF KKG in ralkap pakhat nih ram le miphun caah nunnak a pek. 2023 August ni 14 ah CNA, CDF Thantlang, CDF Zophei he i fonh in Thantlang hrambunh Khalaya 269 kan va kahdoh i sakhan hme zong kan lak. SSC ralkap tamlak an thih pinah pahnih tlaih an si. Kap hnih i kahdohnak ah CDF Thantlang in ralkap pahnih le CDF Zophei in ralkap pathum nih ram le miphun caah nunnak an pek. CDF Hualngo ram in ralkap pahnih nih hliamhme an tuar. 2023 August ni 28 ah Chin ralkap phu fonh nih Thantlang SSC ralkap sakhan cu kan va kahdoh i SSC ralkap a thimi an tam i hliamhma tuar zong an tam. Chin ralkap phu fonh zong in hliamhma nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um. Cu chungah CDF Hualngo ram in pakhat nih hliamhma a tuar ve. HPO CDF Hualngo ram cu SSC ralkap an hram a cahnak ding le Myanmar rampi ah Federal Democracy a um khawhnak ding caah cawlcanghnak a tuah vemi phu kan si. Mizapi zong nih kan thazaang ṭhawnter chin in dohthlennak ah i tel ve cio ding in kan in sawm hna tiin CDF Hualngo ram nih nihin August ni 31 ah cathanh an chuah. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng ah SSC ralkap le Pyusawṭhi nih August ni 30 zan ah rallam an sial ṭhan ruangah Kanbalu pawngkam khua 20 hrawng in tualchung mi hna cu an saam hna tiah tualchung mi hna nih an chim. August ni 30 zinglei ah Kanbalu peng thlanglei ah SSC ralkap nih rallam an sial hnawh hna i tualchung mi thongriat leng ralhrial dirhmun an phan cang. August ni 30 zan ah rallam an sial hnawh ṭhan hna caah Minung zeimawzat cu a himnak hmun ah an zaam ṭhan hna tiah theih a si. SSC ralkap le Pyusawṭhi phu hna cu nizan August ni 30 ah hriamngan le hriamhme i thlah pah in rallam an sial ṭhan i Ngyongzinci, Tayakhawng, Mimba, Ngyongkaing, Yingekung khua in khuakulh in khua tel in khuakulh in khuami hna cu zan khuamui lakah an saam hna. Ralhrial dirhmun a phanmi hi minung 20,000 hrawng an si lai. Zing he zan he rallam an sial peng caah khuachung ah um ngam ti a si lo um ngam a si ti lo i fur caan a si caah ralhrialmi hna cu ngandamnak, eidin kongah le umṭhutnak ah harnak an tong ko tiah Kanbalu in ralhrial bawmtu PDF chungtel pakhat nih a chim. Sagaing ramṭhen Watlet peng ni chaklei ah SSC ralkap nih rallam an sial caah tualchung mi 5,000 leng ralhrial in an zaam tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Hlahcu palek sakhan ah umhmun a khuarmi SSC ralkap pawl cu August ni 30 zing suimilam 6 tluk ah Suicin khua ah rallam an sial hnu in Pana khua in Cetikung khua ah an lut ṭhan tiah tualchung mi hna nih an chim. Rallam a sialmi SSC ralkap pawl hi a luancia August ni 26 ah Cikanmyo khuami pa pathum a rak thattu an si pinah nu pakhat an tlaihhremmi a rak thattu SSC ralkap an si tiah an chim. Rallam a sialmi SSC ralkap hi 90 tluk an si lai. Khuate ah an lut i inn le lo an hrawh dih. Khuachung ah cun khuami ahohmanh an um ti lo, an dihlak in an zaam dih cang tiah tualchung mi pakhat nih melat a tan ah a chim. SSC ralkap nih rallam an sial ruangah Yintaw, Sinjowe, Nichuahlei khua, Sinjowe nitlaklei khua, Sainaingci, Sainaing le Suiṭawng, Ṭhanci le Simba khuami 5000 leng cu ralhrial in an zaam tiah theih a si. NLD chan lio ah Naypyidaw khuapi uktu mayor a rak ṭuanmi Dr. Myo Aung cu khuapi uktu chang Ye Min Oo cu eihmuarnak case nga in tazacuai an si i thongthlak dingin SAC nih bia an khiahmi cungah cunglei biaceihzung sang deuh ah bia ceih ṭhan ding an nawlnak an tuahmi cu biaceihzung sang bik Supreme Court nih an hnonpiak hna tiah biaceihzung he naihniam in a ummi hna nih an chim. NLD chan lio ah Naypyidaw peng cheukhat ah vawlei hmun cheukhat an zuar tiin SAC nih sual an phawt hna i Dr. Myo Aung le Ye Min Oo cu eihmuarnak case in tasa an rak cuai hna. Case pakhat ah kum thum cio thongthlak dingin bia an khiahpiak hna i sihni phu nih biaceihzung sang bik ah an bia an ceihpiak ṭhan dingin nawlnak an tuah ko nain biaceihzung nih an cohlanpiak hna lo. Sihni phu nih cun Dr. Myo Aung le Ye Min Oo cu upadi ningin a si khawh chung lam kan kawlpiak ṭhan hna lai an ti tiah sihni phu he naihniam in a ummi hna nih an chim. Dr. Myo Aung le Ye Min Aung hi SSC, Ye Min Oo hi SSC nih nawlngeihnak an lak ni 2021 February nikhat ah an rak tlaih hna i taza an cuaimi case dihlak fonh ah kum 20 veve thongthlak dingin bia an khiahpiak hna. Dr. Myo Aung hi NLD Central chungtel zong a si. RFA nih an khawmhsuatmi cazin ningin Aung San Suu Kyi le President Win Myint tel in NLD hruaitu hna, ramṭhen le ramkulh Chief Minister, Minister le NLD cozah lio zung rianṭuantu hna cu eihmuar dohnak upadi in taza an cuaimi hna hi atu tiang 70 deng an si tiah an langhter. Paku ramṭhen Auhtrin peng le Ṭhanṭapin peng aa tonnak Myotsu khua ah sac ralkap nih duhpaoh in hriamngan an thlah ruangah tualchung mi pahnih nunnak a liam tiah tualchung mi hna nih an chim. Nihin August ni 31 zinglei suimilam 4 hrawng in tualchung hriamtlai phu hna le sac ralkap kar kahdohnak a chuak. Sac ralkap nih kahdohnak a chuah lonak Myotsu khua lei ah duhtawk in hriamngan an kah tiah tualchung mi nih an chim. Sac ralkap nih hriamngan an thlah ruangah nunnak liammi hna hi Ko Win Aung le Mah Mi Mi hna an si i annih hi nupa an si tiah theih a si. Tualchung hriamtlai phu le sac ralkap kahdohnak ah sac lei in ralkap pahnih an thi. KNDF Battalion pakhat sinah a dang Karenni hriamtlai ralkap 38 an lut. Annih hi June thla chung ah khan an ningpi in a rak lutmi hriamtlai an si, tiah KNDF Battalion pakhat nih nisan August ni 30 ah an thanh. Kan sinah a rak i fonhmi hna cu raltuk chimhnak, pumpak number peknak, uniform peknak le uniform hmelchunh peknak kan ngeih hna lengah biakamnak zong an tuah. COC pakhat chungah a rak i fonhmi mizei hriamtlai phu paoh lunglawm tein kan in don ko hna tiah KNDF Battalion pakhat nih cun an langhter. KNDF sinah aa fonhmi hi zei bantuk phu dah an si ti cu KNDF Battalion pakhat nih an langhter lo nain Karenni hrambunh media pakhat a simi Kantawadi Times nih a langhter ning ahcun Karenni Generation ZKGZ Volunteer Fighters phu an si tiah theih a si. PK PDF zong nih Karenni Generation Z KGZ Volunteer Fighters in ralkap 38 cu KNDF Battalion pakhat sinah lungrual tein an van i fonh cungah an van i fonhnak cungah an i lawmhnak an langhter ve. KGZ phu cu charity fighter hna he a dirhmi a si i atu zong raltuknak ah PDF he ral atu ṭimi ralkap phu an si. Sagaing ramṭhen Suibu peng Zitro khua tualchung hriamtlai phu umnak ṭawlcikan sakhan pakhat cu sac ralkap nih an luhhnawh i chiat sing za le sing 50 leng man hrawng an sung tiah ṭawlcikan tualchung hriamtlai phu hna sinin theih a si. August ni 29 zinglei suimilam 5 hrawng ah Suibu in Zitro khua lei a kalmi sac ralkap thazaang 50 hrawng cu Ṭawcikan phu nih voihnih bom an puah hnawh hna i cu hnuah sac lei nih sakhan cu an luh hnawh tiah ṭuanvo ngeitu nih an chim. Bom puahnak ah sac ralkap pahnih an thi i pariat hliamhma an tuar. Hliamhma tuarmi sac ralkap hna cu Suibu lei ah an kalpi hna tiah theih a si. PDF nih sakhan chungah an chiahmi mawṭaw pakhat, cycle pathum, kutser meithal pakhat, bom lung hnih, uniform le thildang thilri cia sing 150 man tluk an sung tiah a chimmi sac ralkap hriamngan kahnak in Zito khuami pahnih zong hliamhma an pu. Sac ralkap hna cu khuachung ah umhmun an khuar i Zito khuami 1500 renglo cu a himnak hmun ah an zaam. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.